Melelo ya sešweng e sentse mafelo a le mantsi a phulo. Le nngwe ya dihotele tse di itsegeng mo profenseng. Go nnile boima go tima bontsi jwa melelo eno ka ntlha ya tlhokego ya didiriswa tse di lekaneng kwa dimasepaleng le kwa ditheong tsa ditimamolelo. Go ya ka North West Umbrella Fire Protection Association, tiro ya go tima le go thibela melelo kwa mafelong a dikaganyeditseng masepala wa Tswayeng kwa Delareyville jaanong a dirwa ke baagi gonne ditheo tsa ditimamolelo tsa koo di tswetswe. Batho ga ba lemoge gore molao o leng teng wa the Felt and Forest Fire Act 101 of 1998 e tshwara batho botlhe, e tshwara department mekgatlo yotlhe ya mmuso le Bomasepala. Kgabagare puso ya profense e solofeditse go tsereganya go matlafatsa dimasepala go nna le bokgoni jwa go lwantsha melelo. Rona jaaka puso ya bogareng ya tsamaisang dimasepala re kopile gore provincial treasury e re fe ledi le legano gonyana go thusa dimasepala tse gore ba kgone go reka dithraka tse di lekaneng go ka arabela ko melelo e tukang teng. South African Weather Service e tsibositse ka maemo a bosa a ka bakang melelo kwa Northern Cape, Free State le Marena North West. Sentle English, SABC News, Mahikeng.